Le serment du lundi perdu. Gastin, il meurt dans une petite maison de cité d'Aola. Malheureusement, Gastin, il est veuf depuis seule année et il vit tout seul. Enfin, pas vraiment tout seul. C'est avec Poupous, le cas de sa femme, qui partage sa vie acheteur. Poupous, je n'ai pas un nain fort original pour un cas. Mais chez Jeanne, qui la vaut que zi, et chez Tosca, à elle. Et plus que Jeanne y a vaut serrer ses yeux, Poupous, chez Tol, seule compagnie de Gastin. Même s'il meurt juste à côté de ce camarade Arthur. Arthur aussi y a vaut perdu sa femme, et les deux amis s'y veillotent de moins en moins, parce qu'Arthur y a vaut un problème des vues. Et il devenait aveugle, chaffé, qui sortait beaucoup moins qu'avant. Dans le village, un l'appelait gâchette facile. Parce qu'Arthur y avait été caché d'un jeune temps et y avait tout dit une carabine à ce mazin. De temps en temps, il sortait pour tirer après les mouchins dans ce jardin. Et comme il veillait plus fort clair, Gastin, il n'était plus trop franc dans les printelaires d'un spélousse. Donc, Poupous, il est devenu le meilleur ami, ce de Gastin. Quand ce femme, elle lit à vous parler de ce navi d'à côté un cas, Gastin, il y a vos barri, parce que lui est au coulonneux, et je n'ai pas le biais préféré des coulins, les cas. Mais ce femme, elle a vous insisté. Parce que ça ne sera pas n'importe que cas. Elle veut le haut, un bleu russe. Chez tout un marque de cas, sans un tac, sans un line, d'un gris bleu felmin bio. Un cadrasse. Un pu, une sorte au pont pour une époque qui s'enfouiche. Vu le prix que ce femme, elle a vaut donner pour ce cas, il vole au mieux qu'il meurt inséré chez tout un vrai bioté. Quand ce femme, elle a retourné ce brouette, Gastin, il n'a pas voulu s'en débarrasser et chez tout devenu ce confident. Il est parlé haut comme à un enfant. Le dimanche après le nouvel an, un velan à l'air caire du carbin à l'air miss, et vlotti poc poupous, il se faufile inter les gampes de Gastin et le vlot foutu le camp. Gastin y a eu bio crier après poupous, l'y mette ce gamelle à la porte. Pute poupous. Gastin y se faisait de l'bile pousca, parce qu'il n'était pas habitué à d'aller un sein et qu'un puce y a vaut neiger et que le température elle est au passé à dessous de zéro. Les jours y passent et tout dit pas de poupous. Chez un cinq fortement affoufié, Gastin y s'en va souper à mon de ce camarade Arthur parce qu'aujourd'hui, chez lundi perdu. Et puis qu'il se connoît chez le tradicien de manger du lapin. Un cocher l'un, un cocher l'autre. Oh ben sœur, chez Topugué, quand ils avaient d'accord le femme. Mais Arthur y avait insisté pour que Gastin y vienne manger à ce mazin. Qui soit, v'là Gastin d'aller à mon Arthur. En rentrant dans le mazin de Snamis, il sent la bonne odeur de cuisine et malgré tout, il sait bien qu'il va faire un chair des rois parce qu'Arthur, c'est le roi du lapin. Mais que sucota de devir qui dit Arthur. Ah, oh, d'va virer, camarade. D'va t'en foutre plein de penches. Les deux amis s'installent à la table et Arthur y met une belle cuiche avec tout plein de grosses prunes et des rougins ben gorgés de sauce à la bière. Tout en mangeant, Gastin y trouve que le lapin n'a pas tout à fait le même goût que d'habitude. Il y sonne
que le cher elle est ben putère. Et il se dit que ce camarade, il s'accorde surpassé pour préparer seul biette. Et voilà les repas finis. Eh ben, écoute, je n'ai jamais mangé du lapin d'âme vie, qui dit Gastin. Mais jamais, au grand jamais, je n'ai mangé du lapin comme ça. Un vrai délice. Du ce que je sais que t'as qu'à tête lapin poutine d'avoir un citerre. Oh, tu ne m'y croirais peut-être pas, hein. Mais le lapin que t'as mangé aujourd'hui, c'est un lapin que j'ai tué moi-même. Et il chie d'un gardin. Tu sais bien que je ne vaux plus fort clair. Et avant hier, j'ai vu un formé bouger. J'ai attrapé une carabine et j'ai tiré. C'est vrai que je n'ai pas tout à fait sûr que chez toi un lapin. Mais un pochon, j'ai ben Saint-Uxy. Oh, que j'en ai tôt, hein. Oh, ben sûr comme une idée que ses oreilles, ils t'ont un petit coup plus petite que dans mes souvenirs, mais j'ai peut-être ben une nouvelle race et de lapin spécial sauvage. Tu sais, acheteur, avec tous les ingrédients qu'on met dans les camps, par contre, ce qui me semble drôle, c'est qu'à côté du lapin, j'ai retrouvé un petit collier. Ravi, c'est drôle, hein, un lapin avec un collier. Gastéon, il pâlit en veillant le collier de ce qu'il a dans la main des camarades. Eh ben mon Dieu, eh ben mon Dieu, mes vins de juice dans nos chiens. Eh ne dis pas que t'as tué m'co et que pas sur le marché, mais tu me l'as fait manger. Épouvanté, estomaqué, catastrophé, avec un riche paquet de sus d'estormant. Gastéon, il prend le poudre d'escampette et il rentre ben vite à se baiser un maudit champ gâchette facile pour le restant de ses jours. En arrivant à la porte de ce mazin, que ne fut pas le surpris de Gastéon de vire poupou s'assit dessus le pas de la porte sain et sauf. M.K. M.K. qui crie au Gastéon, un brachant, pochant, poupousse qui miaule autant qu'il peut. Eh ben, tite m'a fait un riche peuté. Et t'n'as plus de collier? Mais pour mi t'as gratté et t'l'as perdu dans le jardin Arthur. Eh ben, que subac quand t'as de devir ben vivant. Et chez plus jour-là, Gastéon, il a fait le serment, juré, craché, Sulchette d'Esca, et que même lundi parjuré, jamais plus de lapin, elle n'y a refait manger.